Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau txhua lub teb chaws hauv lub qab ntuj no. Hnub no yog hnub vas thij 15 lub 12 hli ntuj xyoo 2024 txuas rau 2025. Hnub no yog hnub Christmas uas yog hnub Tswv Yexus tau yug los. Hnub no peb cov niam tsev txhua leej txhua tus thiaj tau tuaj hu nkauj txhawb nqa los yog ua npus Christmas ib xyoos muaj ib zaug, nco txog hnub Tswv Yexus yug. Peb thiaj tau tuaj koom nyob ua ke nyob rau ntawm tsev tshawj no. Peb hu nkauj tag lawm ces peb yuav thaij duab khaws cia tau saib ua keeb kwm thiab ua quas lub niaj lub xyoo. Es peb yuav thaij duab ces sib hu cov me phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam tsev txhua leej txhua tus los peb thaij duab nyob rau hauv lub tsev tshawj no. Cov no yog ib co niam tsev ntseeg, yog ib co niam tsev uas coj zoo thiab siab loj siab dav, siab dawb siab zoo. Yog tias peb muaj kev noj tshoob noj kos, qua tub yuav nyab no los peb ho, qua ntxhais yuav nyab yuav vauv, qua ntxhais tau vauv no los cov niam tsev no yeej pab thiab yeej muaj lub siab dawb paug txawj ua noj ua haus. Cov niam tsev no muaj qee tus lawv kuj mus kawm txog kev ua noj ua haus los lawm thiab ces lawv kuj siab dawb siab zoo pab txhua leej txhua tus kawg nkaus li na. Cov niam tsev ntawm no ces peb muaj li ntawm 100 tawm leej na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces hnub no peb, nim no vas thij 15 ntawd ces peb twb noj peb li tag lawm, tab sis mas qhov nej pom tag mus ntawd no ces yog peb lub Christmas uas nyob rau ntawm peb lub zos no yog vas thij 15 lub 12 hlis ntuj 2025 ntawd yog. Tab sis mas qhov ntawm no no ces kuv yuav coj peb sawv daws mus saib seb qhov no yog dab tsi na yom, kuv mam li qhia rau nej paub tom qab ntawd uas peb los mus nkag rau hauv lub nim no tsev loj loj no ua ntej tso, kuv mam li qhia pub rau nej sawv daws tau mloog. Ces hnub no peb txhua leej txhua tus tuaj koom lub npus Christmas nyob rau ntawm Vias Cas no, nyob rau nab qhua luam Vias Cas yog. Ces hnub no yog hnub vas thib 7 lub 12 hlis ntuj rov qab qees los mus rau lub 12 hlis ntuj na. Hnub no ua ntej peb lub li uas xya hnub los yog yim hnub ntawd na yom. Ces hnub no yog vas thib 7 lub, vas thib 7 vas thib 8, hnub no yog thawj thawj hnub uas peb tuaj koom npus Christmas nyob rau ntawm lub nim no tuam ceeb Vias Cas no uas yog cov nim no ntseeg nyob rau teb chaws Amelikas los yog cov ntseeg nyob yog Amelikas yom, lawv los qhia txog kev nim no ntseeg thiab lawv los qhia Vaj Lug Kub los yog lawv los qhia kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm lub nim no tsev no no ces tam sim no peb tab tom yuav nkag mus na, cov neeg coob tshaj plaws li ntshe yog txhiab txhiab tawm leej xwb, cov neeg coob tiag tiag li na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Es peb sawv daws nkag mus lawm no ces peb maj mam saib mus seb lub tsev sab hauv ne dav npaum li cas na qhov no na yom. Qhov no ces kuv yog tus nyob puag tom qab kuv kuj keev cai lawv kuv kuj tsis txeeb ntej yom. Ces kuv kuj thaij tsis tau cov coob coob ua ntej lawm thiab tab sis mas lub tsev no ces ntim tau cov neeg no ntshe yog xyov yog pes tsawg txhiab tus li lawm na, tsis paub hais tias yog pes tsawg txhiab tus vim rau qhov tias npaum nkaus li sib txiv qev tsis tau chaw rhais ruam es txav xwb na yom. Ces peb tab tom yuav los mus nkag rau hauv lub tsev los yog hauv qhov chaw nim no pus xum los yog tias kawm Vaj Lug Kub nyob rau sab hauv no. Ces peb sib cog saib mus seb peb yuav coob npaum li cas na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsis paub hais tias coob npaum li no ces peb cia li txav ko taw lawm xwb ces peb yeej mus tsis tau rhais ruam li lawm na yom. Qhov no peb tseem nyob rau sab nraum qhov rooj uas tab tom yuav nkag nyob rau hauv lub tsev na. Tab tom yuav nkag mus rau hauv lub tsev, ces tab tom yuav nkag mus rau hauv chav kawm Vaj Lug Kub los yog hais tias mloog Vajtswv txoj lus nyob rau puag hauv lub nrog tsev hauv no mas dav kawg nkaus li na ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Peb maj mam ua siab ntev thiab sib txiv sib txiv mus kom txog nim no lawm sab hauv seb yuav zoo li cas thiab dav npaum li cas thiab ho zoo npaum li cas na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov no ces yog lub qhov rooj thib ib uas nkag kiag los rau ntawm tus taw ntaiv uas yuav nce mus rau xab ob, ces sab xis tom no ces nws mus rau xab ob lawm na. Ces lub qhov rooj thib ob tom no no ces nws mam nkag mus rau hauv nais na yom. Hauv nais los yog sab hauv na yom. Sab hauv ces nws muaj tsib lub TV los yog tsib qhov chaw, tsib lub TV rau cov neeg saib thiab cov neeg uas zaum ntsia na yom. Lub uas pom kiag ze ze ntawd no ces yog lub thib ib puag pem no na yom. Puag pem no, ib pliag peb mam li mus saib thiab peb mam li mus pom nawb tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb nkag kom dhau qhov no rau hauv tso. Koj tsis paub hais tias peb coob tsis coob los kawg hais tias peb cov ko taw ces yeej rhais tsis tau ruam es peb maj mam swb, swb ko taw xwb na, swb ko taw xwb. Peb los nraum zoov los rau qhov no xwb 5 nas this twb tsis dhau lub qhov rooj no na yom. 5 nas this twb tsis tau dhau lub qhov rooj no. Tseem tsis tau dhau li na, qhov no mas yeej tseem tsis tau dhau li na. Nej ntsia ntxiv mus, tsib rau nas this nkaus mas thiaj dhau lub qhov rooj no. Ok, tam sim no ces peb, lawv dhau tas lawm tab sis tshuav kuv tsis tau dhau kiag na, kuv tseem tsis tau dhau li os. Thaum twg xoob kiag lawm es sawv daws mus rau sab laug sab xis lawm ces mam li dhau lub qhov rooj no. Ok, tam sim no ces kuv dhau kiag lub qhov rooj lawm lauj. Dhau kiag lub qhov rooj lawm ces xyov tes cov phooj ywg lawv mus rau qhov twg tas li lawm na. Tab sis kuv pheej caum niam thawj coj nkawd ces niam thawj coj yog tus khawm lub paj plaub hau dawb dawb no. Ces uas kuv cia pheej caum pheej caum nkawd ces kuv thiaj li los tau rau sab puag tom no lawm. Ces thaum peb mus txog rau nram cov rooj zaum no ces xyov yog lawv nyob qhov twg tas li lawm. Peb yog pab nkag mus rau thib ib ntag tab sis peb mus tsis txog rau puag nram lub TV thib ib puag nram ub nrad li na. Peb los txog qhov no xwb ces cia li coob coob ces koj twb tsis tau zaum ces lawv twb los, koj saib nram pob tw ces neeg twb los muab rooj zaum tag lawm ces koj tseem sawv ib pliag na has koj twb yuav luag tsis laib tog zaum lawm no na yom. Ces peb nkag mus txog hauv no lawm na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nim no peb los ntseeg Vajtswv nws muaj kev paub kev pom dav, paub dav, kev sib hlub sib pab ntau tsav ntau yam rau peb ua peb lub neej tshiab ces zoo nkaus li peb kaj siab lug los mus rau txoj kev ua neej los yog txoj kev kaj siab los ntawm Tswv Yexus lub npe ces peb yog ib tug ntseeg uas nim no muaj lub laj lim tswv yim zoo li cas los peb cia li los muab peb lub laj lim tswv yim no los mus hu nkauj txhawb nqa Vajtswv, kawm Vajtswv txoj lus, los mus kawm paub Vajtswv txoj kev hlub lawm ces peb los ua ib tug ntseeg zoo lawm. Ces qhov ntawm no ces lub qhov rooj peb tawm los yog lub puag pem na. Cov neeg coob tshaj plaws li na yom, puag pem qhov kuv taw taw tes puag pem na. Cov neeg coob tshaj plaws li thaum los txog li no lawm no ces tsis pom qab zaum qhov twg li, xav hais tias yuav zaum no los koj tsis tau zaum lawv twb muab zaum kiag lawm na yom. Ces thaum los txog rau qhov no los no ces neeg coob heev li na, ces peb cia li, kuv los sawv qhov no thaij duab ces peb cia li los sawv qhov no ces niam thawj coj nkawd cia li los sawv sab tom no ces peb cia li los ua nim no ib pawg rau qhov no lawm na yom. Ces thaum peb tig rov qab los mus hais tias ub yuav zaum qhov twg ne no ces peb nrhiav cov phooj ywg hais tias peb puas zaum tau ua ke es peb thiaj li lom zem no na yom. Ces thaum peb tig nrhiav ces ub xyov lawv mus rau qhov twg tas lawm lauj, ces pom ib tug txog no, pom ob tug los txog ntawm no. Ces thaum peb pom li no lauj no ces lawv twb mus dhau rau nrad tag lawm lauj, ces neeg coob heev na, neeg coob heev ces neeg twb txaus tag rau puag nrad ces peb mus tsis txog ces peb cia li nim no kav liam na yom, kav liam ces peb zaum qhov no. Ces thaum lub TV thib ib puag nrad, lub nram no mas yog lub thib ob thiab xwb, tsis tau yog lub thib ib thiab. Ces muaj peb lub nyob rau puag nram no, plaub lub nyob puag nram no, ces peb nyob lub TV thib tsib pem no lawm na. Ces lub TV thib nim no ob yog lub no, lub thib ob yog lub no na. Ces cov puag nram uas liab vog nrad yog cov TV tag nrho na yom. Ces thaum peb los zaum rau qhov no lawm lauj no ces cov neeg coob heev li lawm na, ces sawv daws zaum tag ces muaj ib txhia twb tsis tau tog zaum lawm na. Coob tiag tiag li, lub tsev no loj thiab dav tiag tiag, ntim tau cov neeg tuaj zaum rau hauv no thiab cov rooj hauv no ces xyov tes yog 5000 lub, 5000 lub los yog pes tsawg no lawv hais li cov rooj hauv no na. Cov rooj hauv no ces nws puas mus tau coob tshaj plaws thiab ntau tshaj plaws no na. Tab sis mas tsis paub tias peb cov neeg mus zaum qhov twg tag ces peb cia li zaum ntawm no xwb. Ces peb cia li nyob pawg lug ntawm no muaj ob tug niam tsev yom, ib tug yog tus nim no hnav tsho dawb dawb puas tas, ho ib tug yog tus nim no hnav lub tsho dub lim liaj ntawd. Ces peb los txog no ces lawv pais rau puag nrad tas lauj, ces pais rau puag nrad tas ces peb tsis pom qab hais tias yuav mus qhov twg li lauj, ces peb cia li zaum no ces tsam no neeg coob heev na, hnub no na, neeg coob heev na, ces lawv cia li caw tias kom peb cia li zaum no no ces nrad tsis muaj lawm, tsis muaj tog zaum lawm no na yom, txaus tas lawm no na yom, ces peb cia li tau zaum qhov no ces ob tug niam tsev no thiab peb zaum qhov no na yom. Ntawm no yog peb ob tug niam tsev, peb tug niam tsev zaum ua ke ntawm no, plaub tug zaum ua ke ntawm no. Ces peb nyob puag pem lub TV thib ib pem no lawm xwb nawb, ces nws tsis lom zem li nawb cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Ces nej sawv daws sib cog saib mus os cov me phooj ywg. Peb mus koom Christmas no mas neeg coob tiag tiag thiab lom zem tiag tiag. Cov neeg mas coob tiag tiag li na. Lawv yuav xav hais tias kom sawv daws nkag los rau hauv no no ces yog xyov tes pes tsawg txhiab leej neeg li na. Qhov no na lub tsev no mas loj thiab dav tiag tiag, yeej tsis paub hais li na. Kawg koj hu twb tsis hnov na, koj hu lawv yeej tsis hnov na. Ho koj taug kev qhov no puag nrad, koj mus ploj ntais puag nram ub ces zoo nkaus li koj ntsia puag pem ces ploj ntais puag pem qhov muag li tej laus hais na yom, ces twb tsis pom li na yom. Ces deb tiag tiag. Ua cas ces tam sim no ces lawv yuav pawj phib thi los yog pawj lais kas lawm.